Będzie. Witam pięknie. Proszę, jako chałupka. Witam Was pięknie ze wsi Miechowice. No już, dobra, nie wsi, części wielkiego miasta. Mechtal, no miejsce nie byle jakie, przecież to tu słynny ksiądz Norbert Bończyk pisał o starym kościele miechowskim. By the way. No tu niestety też jak wszędzie widzicie, z wielu zabudowań pozostały tylko już jakieś resztówki. Możemy wejrzeć przez płot. Jakoś mnie tak zawsze te budowle takie, nieważne co to jest, czy to są domy, czy to są familoki na robotniczych osiedlach, czy to są kamienice, takie w takim stanie już bardzo, bardzo zapadłym i pewnie wiele z nich za niedługo w ogóle zniknie z powierzchni ziemi. Zawsze mnie to bardzo jakoś tak przygnębia mnie, bo zdaję sobie sprawę, że są to na przykład zabudowania 100 lat stare, 120, czasem 130 i więcej. Ktoś swoimi rękami za swój dobytek, bardzo ciężko wypracowany, bo wtedy ludzie ciężko pracowali, a nie nagrywali filmiki na YouTubie, że ktoś to wzniósł dla swojej rodziny, tam się często rodziły jego dzieci, dzieci tych dzieci i tak dalej. I potem losy takie były świata, jakie były. Ludzie powyjeżdżali, zostali wypędzeni, wysiedleni. Wiecie może, co tu to było w tych budynkach? O, tu właśnie pan szedł za mną i powiedział mi, że tu z tyłu było gospodarstwo po prostu. I że takie też stało w tym miejscu, ale zostało już rozebrane. No i że to się tak traci, nie? Że na przykład kilka pokoleń żyło w jednym miejscu i nie ma już po tym, tak jak robiłem kiedyś ten film o tym domu na Strzelców Bytomskich w Bytomiu. I fakt na przykład, że historia jakiejś rodziny, jakichś ludzi kilkupokoleniowa jest wytarta i po prostu znika, jakby przestaje to wszystko istnieć i po człowieku i jego bytności nie ma w zasadzie śladu. Nie wiem, dobitnie mnie to jakoś przygnębia i trochę przeraża. No i zwłaszcza właśnie kiedy się patrzy na coś takiego. Także może też pod tym kątem staram się, póki jeszcze tych miejsc takich tu trochę jest, to je zachować, bo nie wiadomo jak długo to jeszcze wszystko postoi. To jest w ogóle bardzo ciekawe miejsce, bo oprócz takiej monumentalnej architektury mamy właśnie bardzo dużo pozostałości po tym, że była to wieś i takich budowli stricte jakichś właśnie gospodarczych. No ale żeby nie było tylko tak grobowo, smutno, nostalgicznie, melancholijnie, bo już w życiu jest wystarczająco ciężko, coś fajnego z naturą za pan brat. Mianowicie park. Jeszcze chwilę temu bym powiedział ludowy, teraz już nie. Park Tille Winklerów w Miechowicach. Cóż, no to, że Bytom ma wiele wielkich, pięknych parków, jak każde poważne, duże, stare europejskie miasto. Ten został jeszcze zrewitalizowany jakiś czas temu. Porobiono fajnie ścieżki, posadzono fajne rośliny, postawiono fajne takie stylizowane na stare gazowe lampy. Można się fajnie sam przyjechać, się poszpacerować, można się pooglądać, można się dychnąć fajnym luftem, ja o pieronie. Ale idziemy pod jeden konkretny budynek, spłaszczyłem, ująłem prestiżu, budowlę, resztkę budowli, ale tu akurat podszedłbym do tego pozytywnie, że tu się przynajmniej coś zachowało. Idziemy pod zamek. Albo pałac. Nie wiem, wydawało mi się zawsze, że różnica między zamkiem i pałacem jest taka, że zamek ma funkcję obronną, a pałac tylko mieszkalną, a tam właśnie jest miechowicki pałac, własność Tille Winklerów. No i teraz można znaleźć w tekstach, że to jest zamek w Miechowicach, albo że to jest pałac w Miechowicach. Tak samo można po niemiecku znaleźć, że to jest Miechowicer Schloss, czyli zamek, albo że to jest Palast, czyli pałac. I już rzech zgub, ale to nie jest najważniejsze. Tu możemy obejrzeć resztki
z Miechowickiego pałacu. W zasadzie mógłbym o nim nie mówić nic, bo wszystko możecie sobie tu przeczytać na tabuli. Parę takich detali tylko Wam powiem, że zbudowany w latach 1812-17, czyli bardzo dawno temu, i wybudowany został przez kupca, który nazywał się Ignacy Domes i rzekomo z pochodzenia był Morawianinem, a ja też wyczytałem, że przybył tutaj z Czeladzi, czyli zza rzeki. I wybudował taką skromną posiadłość dla swojej córki. Później w wieku 16 lat przybywa tu pan Franz Winkler, z tych Winklerów, i już tam, upraszczając, wrzenia się w tą rodzinę. I on oczywiście oryginalnie nie wyglądał tak, jak możecie zobaczyć na tych przebitkach, starych zdjęciach, które wrzucę, bo on był przebudowywany co najmniej 2 razy. Między innymi raz był przebudowany z kuli trąby powietrznej, jaka nawiedziła Miechowice, także już wtedy były takie pogodowe zawirowania. No i ostatnia jego przebudowa pozostawiła go w sznycie takim neogotyku angielskiego. Tak można go było oglądać do 1945 roku. W posiadaniu Winklerów on był do roku 25. No i co? No i to, co widzimy, to oczywiście jest zaledwie ułamek. To jest oficyna, o ile się nie mylę, tego pałacu. On był olbrzymi. Spotkał go taki sam los, jak bardzo dużo dworków, pałaców, takich rezydencji na Górnym, Dolnym Śląsku i na całych ziemiach zachodnich, czyli grabią go i częściowo palą Rosjanie, ale on jeszcze stoi, wypalone te mury jeszcze stoją po wojnie i dopiero w 1954 roku zostaje od już polskich saperów Ludowego Wojska Polskiego odstrzelony, szpryngnięty i wysadzony. No bo wiadomo, no nie dość, że to była rezydencja magnacka, czyli no, gdzie coś takiego mogło być w Rzeczypospolitej Ludowej. No i poza tym po Niemcach, no to już w ogóle odpada, nie? No i bardzo długo gdzieś tutaj przy właśnie Miechowickim Parku stała taka resztówka tej wypalonej oficyny. Tutaj jakieś resztki po tym wysadzeniu przez saperów. I tak to wyglądało, że już jak z wielu tego typu miejsc nie zostanie tutaj nic, ale jednak nie. To, co zostało w całości, zostało wyremontowane, zrewitalizowane, fajnie zagospodarowane i możemy się tym tutaj do dzisiaj cieszyć i odwiedzać. Czego nie można powiedzieć o na przykład pałacu w Kozłowej Górze w Piekarach Śląskich, o którym mówiliśmy przy okazji nagrywania tam. Pałacu choćby w Świerklańcu, po którym też zostało niewiele, praktycznie nic. Ale tu przerywając dygresję, muszę powiedzieć, to jest dobry motyw. No i właśnie, większość ludzi kojarzy przynajmniej, mam nadzieję, że jest tu w Bytomiu, w Miechowicach coś takiego, ale to nie był jedyny pałac w granicach dzisiejszego Bytomia, bo mieliśmy na przykład jeszcze pałac Karola Goduli w Sząbierkach, o którym, no nie wiem, wetnąłbym się o dobrą flachę, że 90% mieszkańców Bytomia nie ma w ogóle pojęcia. I też w sumie skąd mają wiedzieć? Nie jest to miejsce, z tego co wiem, jakoś szczególnie upamiętnione, ale tak, w Sząbierkach, niedaleko od kościoła, w miejscu chyba dokładnie w zasadzie, gdzie dzisiaj stoi przedszkole, stał pałac. Wybudowany w latach 1841-45 i mieszkał tam Karol Godula, znamienity Górnoślązak, jeden prawdopodobnie w swoich czasach z najbogatszych ludzi na świecie, no w Europie to na pewno, który w posiadaniu miał dziesiątki kopalń, hut, kilka wsi, tam sobie urzędował. No i ten pałac też padł ofiarą Armii Czerwonej. Jeszcze jakieś takie wypalone mury, tak jak tutaj parę lat po wojnie stały. Potem zostało to zaorane do cna, także nie ma tam po tym pałacu ani śladu. Możemy go jedynie obejrzeć sobie na archiwalnych jakichś zdjęciach z początku XX wieku czy do roku 45, jak to wyglądało. Myślę, że po tylko Górnym Śląsku, nie mówiąc o całym Śląsku Górnym i Dolnym, takich przypadków można by się doliczyć w setkach, może w tysiącach. Taki przetoczył się przez Europę jeszcze nie tak dawno temu kataklizm. Jedna nieludzka ideologia narodowego socjalizmu niemieckiego zderzyła się z międzynarodowym socjalizmem sowieckim. My, mieszkańcy Europy szeroko pojętej środkowej, niestety, i jak chodzi o straty ludzkie, i jak chodzi o straty właśnie tego typu, straty zabudowy, architektury, dziedzictwa kulturowego, w ogóle cywilizacyjnego, myśmy to niestety w tym miejscu odczuli najboleśniej. Ale fajnie, radują mnie takie miejsca jak to, że przynajmniej choćby część została zachowana, że gdzieś zachowa się choćby jakaś, nie wiem, wieża, jakieś zabudowania gospodarcze jak w Kozłowej Górze, żeby był po tym jakiś ślad.
no bo przecież w końcu to jest nasza historia, tak? Nas ludzi żyjących tutaj na Górnym czy na Dolnym Śląsku, niezależnie skąd myśmy się tutaj wzięli, czyśmy się tu urodzili, czy stąd przyszli, no to jest przecież nasze. I my mamy prawo i nawet uważam, że trochę obowiązek się do tego odwoływać i o to zadbać. No i dzisiaj ten odcinek z taką puentą może słodko-gorzką w otoczeniu pięknego parku Tille Winklerów. Tu ogólnie historii w Miechowicach jest bardzo dużo do opowiadania. Można by opowiedzieć jeszcze choćby o matce Ewie, bardzo zacnej i zasłużonej postaci. Ale nie wszystko naraz. Tę wiedzę trzeba dawkować. Tyle. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Jeżeli jesteście gdzieś z okolicy, to w tak cudownej porze roku zapraszam Was wybrać się pod pałac i do parku Tille Winklerów, bo jest naprawdę fajny. Możecie mi ustawić pod tym filmem jakiego kciuka do wierchu, to na kieliszek chleba na tym zafez nie idzie zarobić, to aby by miał trochę jakiejś tej satysfakcji. Życzę Wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się.